Aya, mwenda mũsyaĩĩsya, kalivu Sharon Ndinda nĩwe ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩmambĩĩsya kũya ngalĩko sya kĩsũanĩ. Maũvoo makonetye ũteti, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na angĩ evola wĩ ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, nĩmathoka isionĩ sya Shanzu, Kongowea, Nyali, na ingĩ mbingĩ kũkũnĩa maleve kyama kya ngwatanĩo ya Azimio One Kenya Alliance kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndambũkanĩ ĩĩ, Kalonzo nĩwakũlya Akenya maikaũye ĩũlũ wa ũla ũkũtw'ĩka mũnini wa Raila ũnyuvaninĩ ũla ũkĩte, aimaĩkĩĩthya kana we, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta na Raila Odinga nĩmekũmbana na kũnenga Akenya mwolooto wa ũla ũkwĩthĩwa mũnini wa Raila. Joseph Kĩtheka, vuva vilingi. Kyama kya Wiper ungu wa mũtongoi wakyo, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kwĩtha kĩnavangie kũtwaĩĩsya kambeini sya kũmũkũnĩa maleve ũla ũnatwaa e ngavana wa Ilovi, Mike Mbuvi Sonko, na ũla ũnanengiwe tikiti ya kũkitĩa kĩvĩla kyu kya ũngavana kaũndinĩ ya Mombasa, kĩwanzanĩ kya Tononoka Ground. Yu ũndũ ũũ ũinethĩwa ĩtina wa mo kũamũkany'a na valũa wa kũmavata kũlika kĩwanzanĩ kyu, ona kwĩtha manatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte. Kwĩanana na livoti ĩla ĩnenganiwe nĩ chairman wa kyama kĩĩ kya Wiper kaũndinĩ ĩsu ya Mombasa, Sheikh Twaha Omar, nĩ kana nĩmeatĩĩe mĩtalatala ĩla yaĩlĩte vamwe na kũkwata laisenzi sya kaũnti, na ĩtina metĩkĩlwa kũtũmĩa kĩwanza kyu, ĩndĩ masaa ma kĩokonĩ masiĩĩwa nĩ asikalĩ ala mamatavisye kana mayaĩlĩte kũtũmĩa kĩwanza kyu. Sisi tulikuwa tumepanga kufanya mkutano wetu pale Tononoka Ground, ambao mkutano huo ulikuwa ni uzinduzi wa kampeni ya ndugu yetu mpendwa ambaye ni gavana mtakiwa wa Mombasa, Mike Mbuvi Sonko. Alikuwa aje pale Tononoka tuwe na rally pamoja na Ali Mbogo na party leader wetu na viongozi wote wa Wiper. Na tulifuata utaratibu mzuri, tuka apply permit ambayo tulienda pale Tononoka na tukaenda kulipa kwa county, tuko na notification. Tukafika mpaka kwa mkuu wa polisi region, tukamweleza haya, tukijua tayari sisi tuko sawa, tumekubaliwa. Lakini kufikia jana, yale yalitokea ya jana, wakaona labda tutapindua Mombasa, so wametukataza kuingia pale Tononoka. So mkutano wa Tononoka umekenseliwa kwa sasa. Ndongoi ĩĩ ya kyama kya Wiper kwa mũthenya wa kelĩ kwĩ ũmũnthĩ yĩkwatĩwe kwambĩĩa kambeini sya Mike Mbuvi Sonko kwĩ ũmũnthĩ kĩwanzanĩ kyu vamwe na kũneenany'a na ekali ma Mombasa nĩ kenda mamũkwate kw'oko Mike Mbuvi Sonko ta we ngavana woo. Wamefunga Tononoka, lakini tutapita. Si namna hiyo? Yaani wanasema Tononoka, Tononoka ni wa kila mahali. Tutaenda saa hii Tononoka. Wangapi wanasema tuende Tononoka? Sonko anaweza kusimama ama Turkana akapewa kura. Anaweza kusimama Garissa akapewa kura. Kwa sababu ya roho safi ya utumishi. Mimi nimeshangaa vijana kusikia Sonko ameingia, karibu kila mtu ameona Liberator amekuja. Kwa hivyo tumewaletea rescue operation. Watu wa Mombasa, tumeleta rescue ya Mombasa Port, Mombasa City. Huu ndio mji wetu wa pili na gateway to our country na hata eneo nzima la Afrika Mashariki. Kwa hivyo mambo yakiharibika Mombasa, yanaharibikia Kenya nzima. Ndio tukasema sasa Sonko, twende rescue Mombasa. Ona wĩ o vo, ĩtina wa mo kũlea kwĩtĩkĩlwa kũlika kĩwanzanĩ kyu, ndongoi ii nĩsyatwaĩĩsye kambeini syoo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kaũndinĩ ĩsu, syĩvo Shanzu, Nyali, Kongowea na ingĩ mbingĩ, vala makomana na ene nthĩ kwa wingĩ na kũneenany'a namo. Kwa hivyo mimi naambia ndugu yangu, gavana, sina ubaya na wewe. Wewe ni rafiki yangu. Ningeomba baada ya tarehe 9 urafiki wetu uendelee. Lakini kwa sababu kazi imekushinda, nakuomba wewe ukae kando, uendelee kuishi pale Vipingo, pale Kizingo, tutakupatia askari wa kaunti wa kuchunga ukiendelea kuvuta shisha. Yale matusi mmetutusi mimi na Kalonzo Musyoka, Kalonzo ni peacemaker, ameniambia niwaambie tumemwachia Mwenyezi Mungu. Wale wanasema mimi ni mbaya, tulienda kwa kaburi ya mamangu jana, tukaombea msamaha. Hili ni kaburi la mamangu Mariam Ali, miaka 7 iliyopita, hili kaburi. Musitafute kura kutumia makaburi. Ni mambo ya kusikitika sana, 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 yametuuma sana. Sonko kuja kusema hili kaburi ni la mamake. Sonko atafute kaburi la mamake, sio hili. No nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, vala ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, yakũlya Akenya maikakwatwe nĩ kĩmako kingĩ kya nũkwĩsa kwĩtha e mũnini wa Raila Odinga, aiweta we ena Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tamo mekwĩsa kuma nasyo. Msijali juu ya mimi, mimi na ndugu yangu Raila tumetoka mbali, si kweli? Wangapi wanataka kumpigia Raila kura? Wangapi wanataka nani? Basi msifadhaike. Ukisikia Raila na Kalonzo wameshikana, ujue Kenya imepokelewa pia, imeokolewa. Lakini wengine hapa waache kucheza, si ndio? Ati wananifanyia interview. Hapana. Hapana. Hao wazee wamefanya kazi yao. Mimi na Raila tutaketi, na tutaketi na Uhuru Kenyatta na Gideon Moi, tutakubaliana. Hawakutarajia. This is a time for change. Wakati mmoja nilisema, safari hii, uchaguzi wa mwaka huu, mtaona majina makubwa makubwa yakipotea, umaarufu wao ukipotea kabisa. Na majina hapa Mombasa yatapotea umaarufu kwa sababu wananchi wameerefuka, wananchi wamechoka na umaskini. Joseph Kithika, Vilingi wa Mauvoo.